Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Ныртӕккӕ уын цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон нӕм ӕрбарвыстой Беслӕны цӕрджытӕ. Ӕрвылбон сӕ зӕрдӕ цӕмӕй риссы, уыцы нывтӕ кӕд искӕмӕ худинаг фӕкӕсиккой, зӕгъгӕ. Цӕвиттон, Ирыстоны тынг уарзынц уынгтӕ, бӕстыхӕйттӕ, алыхуызон ирхӕфсӕн фӕзтӕ паддзахадон нысӕнттӕй аив кӕнын. Фӕлӕ ныртӕккӕ цы тырысаты бызгъуыртӕ уынут, уыдон ахӕм хъуыддӕгтӕм тынг дард сты. Чидӕр бавдӕлд ӕмӕ Беслӕны Коминтерны уынджы рынчындонмӕ ввахс спортивон фӕзы ӕрцауыгъта Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатӕ. Уыцы хабар, ӕвӕццӕгӕн, динозаврты рӕстӕг ӕрцыдис. Ӕндӕр тырысатӕ афтӕ ныскъуыдтӕ ӕмӕ ныддӕрӕнтӕ уыдзысты, уымӕн куыд уӕвӕн ис? Паддзахадон символтӕ ныр сӕ комкоммӕ хӕс нӕ, фӕлӕ халӕттӕ тӕрсын кӕнынӕн фылдӕр пайда сты. Рахизфарсы районмӕ та уазӕг цӕуаг у. Цас аив уыдзӕн уыцы хуызджын хӕцъилты дымгӕмӕ пӕрпӕргӕнгӕ зӕбултӕ исчи куы фена, уӕд. Цы хъилтыл ма бӕз-бӕз кӕнынц, уыдон дӕр афтидӕй сагой хъӕдтау арвмӕ кӕсынц. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ паддзахадон символтӕй хынджылӕг кӕнын не мбӕлы суанг уголовон кодексмӕ гӕсгӕ дӕр. Уыдӕттӕ чи бауӕнда, уый гӕнӕн ис ӕмӕ афӕдзмӕ ахӕстоны смидӕг кӕной, кӕнӕ уыцы мгъуыдмӕ ӕхсӕны куыстытӕ кӕна. Ис ма дзы ӕндӕр ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ дӕр.